Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ketemu lagi dengan kami. Kali ini saya akan memasak nasi goreng biryani edisi kedua pemirsa ya. Karena nasinya banyak yang tidak kemakan, tadi sore harus saya putar otak ini mau dibikin nasi apa. Ide saya keluar untuk membuat nasi goreng biryani dengan bumbu-bumbunya 2 bumbu gulai bambu, banyak sekali kita temukan di pasar. Kemudian sosis 3 biji, kemudian kita potong cerong. Ini ada sisa kornet sapi sebagai pengganti daging kambing pemirsa ya. Ini merek apa ini? Chip ya kalau masalah ya, ada nama sapinya, atau terserah pemirsa, ini bisa skip ya, tergantung sudah pemirsa. Kemudian ada 2 telur yang nanti kita kocok lepas. Nah seperti ini kita kocok lepas. Kemudian kita siapkan wajan yang kita panaskan untuk proses selanjutnya. Kita kasih minyak 2 sendok makan. Setelah agar tidak lengket, biasanya saya ratakan di wajan. Nah kemudian setelah panas, telur kita orak-arik pemirsa ya. Kita orak-arik. Seperti ini sudah agak mengembang, kita pisahkan. Setelah itu kita kasih minyak lagi setelah panas seperti ini, 2 sendok makan. Bumbu yang kita siapkan tadi, bumbu bambu gulai, kita tumis di atas minyak ini. Agak lengket pemirsa. Nah, setelah bergaul, kita masukkan nasi putih tadi. Kita kecilkan apinya pemirsa ya, supaya tidak gosong. Kemudian kita masukkan telur, sosis. Kita aduk supaya menyatu. Maksudnya biar nggak merongkol begini, kita tekan-tekan ya sambil kita, kalau orang Jawa bilang kita meluluh atau gimana itu. Nah kita tekan-tekan di sini supaya tidak merongkol ya. Sekali lagi, api jangan besar-besar pemirsa ya. Kalau nanti sudah merata baru kita besarkan apinya. Nah setelah itu kita masukkan kornet tadi. Kemudian kita aduk lagi. Ini kita aduk sambil kita lihat. Biasanya saya goreng sampai 5-10 dengan api kecil supaya kornetnya matang, kemudian bumbu meresap ke dalam nasinya. Nah ini sebenarnya sudah siap untuk disajikan. Nah itu sudah matang kornetnya, dan berbaur juga, rasanya sudah pas. Boleh dikasih masako sedikit pemirsa ya, atau bumbu penyedap lainnya, tergantung pemirsa sukai. Kalau saya tidak, saya tambah garam karena sudah cukup rasanya, 2 bumbu tadi sudah mewakili asinnya. Nah kita siapkan wadah, dan nasi goreng biryani ala keluarga kami sudah siap disantap untuk keluarga.
biasanya untuk satu baskom kecil tadi untuk 4 porsi. Jangan lupa subscribe pemirsa ya. Nah, biasanya kita juga sajikan dengan mentimun. Nah, si kecil ini sangat suka sekali dengan nasi goreng ini karena tidak pedas. Apalagi dengan acar atau timun begini sudah sangat suka, segar katanya. Ini kakak kedua. Kakak kedua malu-malu, tapi dia sangat suka sekali dengan nasi goreng ini. Anak-anak sangat suka dengan nasi goreng. Nah, sisanya buat bapaknya. Habis biasanya si kakak kedua ini suka nyisain makanan, adik juga. Nah, selamat mencoba pemirsa ya. Nah, ini sampai habis. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. See you in the next video. Bye bye. Wassalamualaikum.